Laiza TV buga shiga yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na, 2025 ni August shata 26 ya lamu kap shata, 10 mari ta praw 4 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Sinpraw ginwang ginjaw masat 3 taba Manmaw kaw August shata 24 ya shani kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni num daw mi bai, shani shagu majan laja wa nga sai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun wa ai re. Hpri gang dap hte Hkalaya 236 dap hpe August shata 24 ya shani padang dip zing madu la lu sai rai nna, August shata 26 ya shana, 4:00 PM aten daram hta Myen hpyen gumshem dap gaw, Tamai lung maga de lagaw lam hku laja lana htu shadut htim gasat nga ai re. Maga mi hku na Myen hpyen gumshem dap gaw, Sakakha 641, Hkalaya 47, Si dap, Tuk Hkai dap, Engineer dap hkan nna, hpyen n-gun kahkyin nna Manmaw myu lawk langai maga de, laja lana htu shadut htim gasat nga ai hpe, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat nga ai re. August shata 25 ya shani hta mung, shani shana, nbungli bawm hte darung bawm jai lang nna, ma ja htim gasat nga ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat galam majan laja nga ai re. Ya aten Manmaw mare kata Sakakha 21 dap grup yin hte, Myawk dap Amata 336 shara ni, nbungli pa hte myu mare kata shara nkau hkan Myen hpyen gumshem dap hte, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni lahkawng maga shani shana, gasat galam majan laja nga ding yang re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Hkaku Uma ga ginra kata na mare kahtawng hkan yu ni kawn, mare masha ni a yi sun kata na, naimam ni hte kawa ni hpe sha jahten kau ya ai lam a majaw, shu la na mam ni n lu mat ai nga nna ginra masha ni tsun dan wa ai re. Uma ga ginra de lai wa sai 2021 shaning kaw nna, Yuli hku bai du shang wa ai hta, dai ning 2025 shaning gaw, mare masha ni shu la na mam n nga mat hkra, yawng sha jahten kau ya ai re. Kawa makru daw sha na pyi n nga, ngau shaw lang na kawa ni mung n nga mat ai majaw, yak hkak nga ai lam ginra masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Anhte bum kaw na ni gaw yi sha hkyen sha la, yi kaw sha ndai mam hkai ai, si mai si maw ni hkai ai, dai hku re na galaw lu galaw sha rai yang gaw, yu ni gaw mam sha sha n re i, majap ni du hkra sha ai, na nai ni, dai hkan na hpa hkum, tu matu yawng sha i, shinggyim sha hkai da gaw yawng sha hku rai nga. Rai yang gaw, hpa n du la yang, nkau mare hkan ni gaw, yi kabai kau da sai mare loi law wa i, yang gaw, mam mu la na n lu, rai yang gaw, ya dai ning gaw, lusha yak wa na masa nga. Hkaku Uma ga gaw, bum mare kahtawng ni re majaw, kanbau magam bungli hku nna hkarang yi hpe madung n-gun dat galaw sha nga ai re. Ya na zawn Uma ga ginra hkan Yuli hku du shang wa ai aten ni na wa sai majaw, bum nga masha ni gaw se ang ai asuya kaw nna mung, hkrung grin ai kaga hkai lu hkai sha magam bungli ni hpe, hpaji jaw lam madun la na hpe mung, ginra masha ni gaw myit mada ai lam matut tsun ai re. Buga masha ni dai shaloi Myitkyina hkan ni htawt ai, Hpakan hkan ni htawt ai lai wa sai, 77 ning kaw na Yuli hku gaw, ya dai ning ma htawt wa na masa nga ai i, dai hku grai jam jau yang gaw, bum de nga n mai jang gaw, myu mari lu mari sha mai ai, shara de mahtang machyu wa na masa nga ai i, ding re ni. Rai majaw, ndai hkai lu hkai sha hpe ma asuya ni kaw na gaw, hkrung grin ai hkai sun ni hpe la i, shang gumhpraw nga ai, dai lam ni hpe, myit ningchyan shaw woi galaw, rai yang gaw kaja na re ngu mu mada. Sumra bum Hkaku Uma ga ginra de gaw lai wa sai 2976 grup yin hkan mung, Yuli hku ni grai sawng wa ai majaw, mare masha ni myu mare kaba pa ga de htawt nga hkawm mat ai ni law law nga sai re hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw masat 1 daba Tang Hpre mare hta dap jung shara jahkrat nna rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, sanat kaba gap gasat ai hte shata mi hta darung bawm lahkawng masum lang daram wa jahkrat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Lai wa sai April shata kaw na Myen hpyen gumshem dap gaw, sanat kaba darung bawm gap gasat nna, htim gasat htu shadut lu nga ai rai nna, May shata hte June shata ni hta mung, darung bawm jahkrat ai lam, hpyen n-gun jat ai lam ni ding yang galaw nga ai re. Myitkyina hte Putao lapran dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap a shagit ni hta July shata kaw nna lai wa lai sa hkrun lam hkawm mung mare masha ni hpe hkap jahkring san jep ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, asak pang hta hkan nna asak 18 ning hte 40 ning lapran na ramma wa ja wa ngan ni hpe n shalai ai lam ni galaw nga ai re hpe shi sau Uma Bum Sin shiga jaw da ai re. Myitkyina Mandalay hkrun lam lapran marang htu sawng nna hkrun lam ni gyi hten mat ai sha n-ga, hkumpup ni grai sung mat ai majaw, lam lapran bat mi jan hkawm ra mat ai re lam hkrun lam hkawm mung shawa ni tsun ai re. Lai wa sai July shata 10 jan ya kawn marang laja lana htu sawng ai majaw, Myitkyina Mandalay lam lapran hkrun lam hkawm masha ni yawm wa ai sha n-ga, gun rai htaw shalai ai lam ni hta mung, grai yak hkak mat ai majaw, Myitkyina ginra de gun rai nkau n du mat ai hte, bai lu shalai la ai gun rai ni mung, hkrun lam mayak a majaw, manu ni grai laja mat ai re lam, Myitkyina ginra hta gat dut hpaga galaw sha nga ai mung shawa langai tsun ai re. Ahkyak ra na hkrun lam hkawm ai mung shawa ni mung, lam lapran e bat hku aten na na hkawm ra mat ai hte, gun rai htaw ai mawdaw ni mung aten na na n mai tawn da ai gun rai ni htaw hkrup yang, hten mat sum mat ai lam ni law law byin hkrum nga ai rai nna, ya na zawn hkrun lam yak hkak mat ai majaw, Myitkyina ginra kata shawoi na hta grau nna, gun rai manu ni rawt tsaw nga ai re lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.